Burung itu hewan yang bisa terbang di langit. Mereka punya sayap dan bulu yang lembut. Burung tinggal di banyak tempat, seperti pohon, hutan, gunung, dan bahkan di dekat rumah kita. Makanannya berbeda-beda. Loh, ada burung yang suka makan biji-bijian. Ada yang makan buah, ada juga yang makan serangga kecil. Mereka mencari makanan dengan paruhnya yang unik. Burung suka berkicau, suaranya merdu. Mereka juga bisa terbang tinggi dan cepat. Beberapa burung terbang bersama teman-temannya membentuk kelompok di langit.